Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takuk tei bukuk song. Luke chapter 2 verse 7. Oro sejak no kaseng Jisu Kristo achaimani. Tai achaimani mugoi nogo achai musuk adacara majago mokoljak. Tamni bagi himale nograi nogo borok ni tongthai krika ni sing oro nugo. So Jisu o sangsara achai pru. O sangsara no muthangna ni bagi. O sangsara no phiokna ni bagi. Borokno kaitor bai halok boronani bagai chukna hani lama phunuknani bagai sini subra Jisu Kristo o sangsaro phaimani phia khorok sapuno bono yachaknai kreikha omoni bagai bo o Bethlehem ni goinago sima asaisio tamni bagai ngeching elambago porike sarai ke nukha nograi ni nogo borok ni tongthai kreikha mane borok ni nogo borok ni tongthai kreikha borok no kebo nogo kasaralia ke borokno nukhungo borokno lamsokli aboni bagi borok musuk ni nogose Jisu no mabasio ama Mary bai Joseph so ani Kristoni takuk tai bukhurok chungmo tabok o Christmas day no palainani thangai tongo ingi mano chungbo o Bethlehem ni borok hai Jisu no jagaria angnai ingi phono mano taburom ni ching Christmas day no palayo tamne Jisu ni achaimani salno so Jisu ni achaimani sal no palaimani omo belai tongthotok ke palainani nango khatung khacha ke palainani nango orthognang ke palainani nango hepano jodi ching o Jisu ni birthday o Jisu no sak nangya ngei sudu tongthok tonglainani chalainani nenglainani beralainani krokse mala lainani obono chimi jodi sing wansok kangangangke a Christmas Jisu ni achaima sal no palaimani omo kuno kaisa meaning krei ngei thango inge ching Jisu no estrao ke tonai Jisu no saito tonai sing o tongthok sa thok no se important remani klayo Jisu no saito tonai chalaima nanglaima no se sing important remani klayo Jisu no sing saito tonai o berai laima obono se sing important remani klayo so ani Kristoni taku bukurok omo sotikya omo kubuya omo belai chaya oboni bagi sing Christmas ni kha o Jisu ni achaima sal no palaimani kha sing bono important rani nango pete kesa abuno no abu short kesa nani mchingo Christmas day palai pru ching tabuk juni jorawo chungnugo Jisu ni sai Santa Claus no se important ro Jisu ni sai Santa Claus no se important ro tabuk ani question norokno Santa Claus da nono muthang Santa Claus da nono sumsok ni phiok a Santa Claus nono chukna hani lamaru naka Jisu da sabo nono chukna hani lamaru neng sana Jisu Kristo ne Jisu Kristo sono chukna hani lamaru ongka neng bini birthday pro neng tangai bono bini mungno lobma kariba bini mungoi tongthok mano karib baike neng Santa Claus no tebo important rei tongthok tabuk ang nono kaisa prosno sungnani mchungani Kristoni takuk taibu kuksong ani achaimani sal romdi ani achaimani sal tabuk neng ke ano ani birthday wish khainani mchungo neng a birthday wish khaimani jagao neng video edit khaika a video edit khaimani jagao ani mukhang kisapon riya wisdu Santa Claus ni mukhang simi rui happy birthday brother Sukanto ni rekhang ke ang tada tongthokno tamni bege ani mukhang si orokri a Santa Claus ni mukhang zaro rejak ke ang tada tongthokno kubino ani Kristoni ta khuktai bukhurok sing palai male Jisu Kristo ni asai masal mani jakmang ke Santa Claus palai maka Jisu ni achai masal mani jakma ngangang ke Santa Claus pia omu chaya ani Kristoni takuk tai bukuro ching Jisu ni birthday se palayo ngangang ke sing bini mungno se sing lopna ni press khana nango bono se tebo important rnani nango so ani Kristoni takuk tai bukuro o bisiwo ang obono message marona nani muchungo Santa Claus no asuk important taradi Jisu Kristo no se neng important di bose nono sumsok ni phiok nai bose nono munak mani pohoro tubnai bose nono hambiani hamranai bose nono khaksang ma tongthok marnai bose bebak no nono runai Santa Claus ya so ani Kristoni takuk tai bukrok tabuk nai sigi nai kengka sungsaro jotto no Santa Claus se belai no important like kugo but ang tini norok no shanani muchungo a Santa Claus asuk important ya but important Jisu Kristo se ambagi padi o Christmas day no chung hodom dodong ke pala lewono Jisu ni mung no tuyi Santa Claus no ya ambain Kristen takut tei bukur o sama jago cairok tongkang norong ten nakrama sano
tai o video no norok jo to no share khlai di Christmas sudu tong thok cha thok tong lani simia beralani simia pia jisu ni mungno suri jakna nangnai jisu ni mungno lobna nangnai tai bini mungoi se sing tong thok cha thok khaina nangnai sudu tong thok cha thok khalai leka Santa Claus no thubu inaka but jisu ni mungno krei ingkha kaito ni kok porima krei ingkha ingke a Christmas palaimani oboseng palaima ka jisu ni mungoi but mani jakma ka Santa Claus ngai thangnai so omo chaya bagi o video no norok share kaidi then jeno taklai bisio chung Christmas meaningful ortho ganangke palai manani bagi jotono hambai